Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep uiatalu Prins Henriup Nuummut tikinnissaanut piareersartunnguaqarpoq. Aqqusinermi dronningip atoqqaarfissortitassaa piffissaq eqquillugu naammassineqangajalerpoq. Ullut pingasut tuaviuinnaavissut sulivugut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kunngikkormiut sapaatip akunnera kingullerli nunatsinni tikeraartut arajutsinngitsoorsimanavianngilasi. Ataqqinartorsuulli uiatalu tikeraarnissaanut suliassarpassuusarput. Nuummut tikinnissaanut qanoq piareersartoqarsimanera paasiniaavigilaariartigu. Marlunngornerup ullaava Nuummi qinngutsinni aqqusinniortut angumersinniarlutik ulapputtunnguupput. Ullut pingasut tuaviuinnaavissut sulivugut. Aqqusineq manna Dronning Margrethep pisortatigoortumik atoqqaartitassaa inaarsarlugu suliaraat rekordilisimallutillu. Ulloq ataaseq 430 tungaanut ilivorput tons. Taamannarujussuaq. Qassimiittaraluarami? 200 missaani. Marloriaamik suliat. Aqqusinniortut kisimik ulapinngillat, kunngikkormiummi tikeraartussaatillugit allarpassuarnik aamma ulapputissaqartarpoq. Dronning Margrethemut imaluunniit uianut Prins Henrimmut aalajangersimasunik oqaatsinik atuilluta saaffigisarpagut. Soorlu tamakkuararpassuit eqqaamaniagassaapput. Soorlu qanoq taaneqartarami? Soorlu qallunaatut Deres Majestæt dronningimut saaffiginnikkaangat taava Deres Kongelige Højhed Prins Henrimmut. Ima sianigisassat amerlasoorparparpassuupput. Kaffillernermi neeqatigiinnernilu kikkut sumi issiassappat, qanoq ileqqoreqquseqarpa, allarpassuillumi aamma eqqumaffiginiagassaapput. Tassa aajuku niuffissaa aana. Soorlu maanngaanniit kittanut pulaartussaavugut, taava tassani piffissaq qanoq annertutigisoq atussavarput kittani. Taava kittaninngaanniit anigutta biilip tungaanut ingerlaarnissamut, taavalu aamma kalaallisuut peertussaassagatsigit, taava tassanngaanniit ingerlaqqilerutta eqqartuussiveqarfimmi. Soorlu qanoq iliornivut tamarmik minutsilersugaapput.Qinngutsinnut uteqqariarta, aqqusineq manna atoqqaartinnissaanut piareerissanersoq nalornarsimavoq. Suu, silaajorsimasuup imaassinnaavoq angumerinngitsooripput. Aqqusinniortulli eqqissinnaalerput. Aqqusineq piareerneqarpoq aqagussarlu isumannaarluni. Qanorli ateqassava? Oqaqqusaanngilanga. Aqquserngup qanoq atserneqarnissaa aqagu aatsaat paasinarsissaaq, ualikkut nalunaaqutaq pingasunut tanneqqulingiluat dronningimit atoqqaartinneqassalluni. Taavalu nutaarsiassanut naatsunut. Exelis Servicesip Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissuteqarfigineqarnera Amerikami Eqqartuussivimmit Federal Court of Claimsimit maajip naalernerani atorunnaarsinneqarpoq. Suliariumanniittussarsiuussinermi Exelis Servicesip piumasaqaatit naammassisinnaasimanngimmagit taama aalajangiisoqarluni. Sulialli Eqqartuussivimmi suliassanngorteqqinneqarnissaa maanna Exelis Servicesip pilersaarutigaa. Suliffeqarfiup suliassanngortitseqqinnissamik nalunaarummik nassiussisimanera Amerikkarmiut aallartitaqarfianit KNR-imut ilisimatitsissutigineqarpoq. Suliassanngortitseqqinnissamik nalunaarfissaq juulip 27-anut killeqarpoq. Tele-Postip oqarasuaatinik angallattakkatigut sullissinernik ammanerulersitsinissamik pilersaarutaa aappaagu pisussaagaluartoq suli piviusunngussanersoq aalajangerneqanngilaq. Suliffeqarfiit unammillertut oqarasuaatinik sullissinermik nioqquteqalersinnaanerata ammaanneqannginnerani inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut sunniutissanik misissueqqissaartoqaqqaartariaqarpoq. Misissueqqissaarnerlu suli aallartinneqarsimanngilaq. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen Jens Erik Kirkegaardip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaataanut taama akissuteqarpoq. KNR-ip 2013-ip naalernerani Nunafondenip aningaasartuutaanik qulaajaasimanera Nunafondenip tusagassiinermut tunngasuni aalajangiisartunut suliassanngortissimasaa maanna aalajangiiffigineqarpoq. Tusagassiinermut tunngasuni aalajangiisartut isumaqarput qulaajaanermi Nunafonden eqqunngitsumik pineqarsimanngitsoq. KNR-ip Nunafondenimi pissutsinik isornarsinnaasunik qulaajaanera malittarisassat malillugit pivoq. Nunafondimip siulittaasorisimasaata Per Berthelsenip suliassaq tusagassiinermut tunngasuni aalajangiisartunut suliassanngortereernerani sivisuumik utaqqineqareerlutik aalajangiisartut taamaakissuteqarput. Taavalu nunatsinni sinersortunut. Ataqqinartorsuaq nunatsinni angalagaangat Dannebrog sakkutuut angallataannik politiillu angallataannik ingiaqateqartarnera nalinginnaavoq. Ukioq mannalu sinersornermi sakkutuut angallataat Titus ataqqinartorsuarnut paarsisuuvoq. Tassani angallammi kalaaleq innuttaasoq naapipparput. Ukununnga sakkutuunut 52-inut arfininngorneq arfininngornernit allanit allaaneruvoq. Ataqqinartorsuarmi sakkutuunut qujaniarpoq nunatsinni angalanermini Dannebrogimut paasilluarmata. Qujaniarfigisaasa ilagaat Nanortalimmiu Miki Petrussen, 26-nik ukiulik. Ulapeqigatta massakkut dronningi malillugu ikiortoralugu taava fredsini atorlugu aggermat assut tuppallerneqarneq nuanneqarpoq. Miki Petrussen ukiuni arfineq-pingasuni sakkutuujuvoq, sakkutuujunerlu nuannareqaa. Assut angalanikooqaanga nunarsuaq tamakkerlugu, sulitillunga fredtillingali. Assut nuannarivara taanna periarfissarilernikuugakku. Ullormut suliat assigiinneq ajorput. Ulluinnarni saqisuuvunga maani. Kisianni aamma saniatigut suliarisartagakka amerlaqaat maani umiarsuarmi. Allagartaqaqaanga assigiinngitsunut maani umiarsuarmi atortagakka. Miki qaammatit marluk suleriarluni qaammatit marluk sulinngiffeqartarpoq. Ilaquttat ikinngutillu taamak sivisutigisumik qimaqqasarlugit sakkortusinnaasarpoq. Nalliuttoornerit, juulliseernerit tamakku ullorsiornerit amerlasuukuluit imaat. Peqarneq ajorpunga sulinera pissutigalugu. Taanna sakkortulaartarpoq aamma. Miki kalaallinut sakkutuunngorusuttunut ima kajumissaarivoq. Kalaallit tamarmik 18-ininngaanniit 26 ukiullit sakkutuunngorniarnissaminnik qinnuteqarsinnaapput. Nalunngilara massakkut kalaalineq assut pissarserusupput. Sakkutuut angallataanni Titusimi kalaallit marluupput. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe uinilu Prins Henrik aqagu pisortatigoortumik angalanertik naggaserlugu Nuummiissapput. Qanorooq naatinnagu pisarnitsitut silamik ilimasaarut saqqummiuteqqaassavarput. Sineriak tamakkingajallugu nuiassaaq putsilertassallunilu. Sumiiffiilli ilaanni pingaartumik Kujataani seqinnarissalluni. Anoreqassanngilaq unerisimalluarlunilu. Tallimat 13-illu akornanni kiassangatinneqarpoq, pujoorneranilu pingasut missaanni kiassalluni. Tamakkuupput marlunngornermi takutissinnaasagut, aqagu allanik nutaarsiassaateqarluta saqqummeqqissaagut, unnussiorluarisi.